Buenos días, viajeros. Como sabrán, hoy es un día muy especial. Les voy a contar un secreto. Bueno, es una observación. Les voy a contar las cosas que no escucharon en nuestro primer episodio. ¿Están listos? ¡Mira la cara que pusieron! ¡Relájense! Créelo así es todo el tiempo. En realidad, el día especial es hoy. Muchos de nuestros aventureros ni siquiera nos conocen. Y será mejor que no lo hagan. Se van a arrepentir. La barriga los traerá de vuelta. Todos vuelven. Así que no hay problema. Vaya. Hoy pinta el día de maravilla. Vamos a empezar conmigo. Soy Grail, el auténtico tabernero y dueño del negocio. Lo mío es la barra. Aquí pueden encontrarme todo el tiempo. No me canso de ver todo tipo de caras. La de Burgón es muy fea, pero ya me acostumbré a verlo. ¿Podrías presentarte con los nuevos? ¿Qué quieres que le diga a estos raros? Solo soy un hombre que sabe beber. No me agradan los elfos, pero es muy pronto para que les platique mi anécdota. La taberna siempre ha sido mi segunda casa. Tengo un vago conocimiento de herrería. Mi mejor amigo es Grail. Lo conocí desde que era un flaco mocoso que trabajaba de mesero. Ver cómo prospera su taberna me llena de orgullo. Y sin olvidar lo tímido que era. Gracias, Burgón. Ahora tenemos bailando por las mesas a Lidiana, nuestra primera mesera. Estoy ocupada. Lo único que bailarán sobre las mesas serán tus dientes si no te mueves. Sí, es justo lo que me refería. Siempre está de mal humor. Pero tiene deudas que pagarme y por eso la tengo aquí. Sí. Ya casi me largo. Por la cocina tenemos a nuestro panadero y cocinero, El Gordo. ¿Qué pasa? ¡Saluda! ¡Di algo a estas personas! No sé, no soy bueno saludando. ¡Ánimo, gordo! ¡Ven aquí! ¡No seas tímido! Nuestros invitados quieren conocerte. Además, quieren ver que no todos los ogros son malos. Yo no soy malo. Yo hago pan. Me gusta la cocina. ¡Con eso basta! El gordo fue perseguido por las autoridades, culpado de un crimen que no cometió. Así que lo resguardé aquí, en mi negocio, años atrás. Y ha demostrado un gusto peculiar por la cocina. Además que es tímido y no le gusta que lo vean. Por eso se refugia trabajando en el calor de aquí. Luego nos platicará su historia. ¡Lo convenceré! Sin olvidar que es bueno metiendo las manos al fuego. Su piel resiste hasta el cuchillo más filoso. Ah, sí. Y la cocina es muy pequeña para él. Por eso es normal que se golpee el dedo pequeño del pie. ¡Sí! Gordo tiene 3 dedos en las patas y en las manos. Pero con eso tiene para defenderse y hacer un excelente guisado. Tío Bran, aprovechamos que estás aquí para que te presentes. Yo soy el más guapo de aquí. Y las mujeres saben eso. Me encargo del almacén y la despensa del negocio. Amo mi Bien, trabajo. por aquí tenemos a la chica nueva. Soy Villandalis, la nueva mesera. Soy una humana de orejas largas. Me encantan las propinas. Y finalmente a nuestro joven campesino. Soy Sam. Tenme un poco de paciencia con los nombres. Cuéntales qué haces. Soy el mandadero. Si hace falta algo, me mandan a comprarlo o le hago favores a quien sea. Sé que estoy aprendiendo, aunque sigo extrañando el campo. Y todos somos una familia. Estaremos contándoles nuevas aventuras y anécdotas cada semana. No se olviden de darnos un me gusta y recomendarnos con sus amigos. ¡Suscríbanse! Grail, necesitamos más harina. ¿Qué dices?
Todo está surtido.